Tuntuma chuan pangpar bom ti lehkhabu kan chiaranga Reverend Roku ma lelin ani a he lehkhabu hi phuah chawp niloin tak tak ani a thu angai namin thu a tha a zirtir pawh a tha em em ani bung khatna atangin mari no panlai nun James Rota mari pa hi alo pian na chu German rama chung kur thei tak mi fel taxi an ni a atlang walain HBA kholal huan en kol tu ne na tangin huan en kola khai chin dan te zir turin akala tlangwal veng vatak nun nem le nel om tak nun dana dikna ngai na mi ani awangin mi te ngai san takani a chu wang chuan mitinin an ngai na em ngal maya ti chuan athil zir chu athiam hnu chuan eizon na na mang tura mun danga bakal ngai chuang lovin lal chuan a ruai taka la tin ana churin om taka tho awangin alo upat deuh hnu chuan in te takte pakhat le huan a khosakna a alo in ngai tua ve theina tok tak lom mana a peta a James Roth chu leno pang takani lain Isua Krista athu tak hriatna chuan hruai ani a tharawa mi piang thar alo ni a henga wang hian ani a hna te pawh rin om taka alo tho theina chan chu ni an then om nula nupuya aneya anupui chu fasha ani a mase ani pawh chu pathian thil pek hlu a pian thanna chu changve to mi bok ani a chu tiang chuan James chuan pathian dan anga lalpa ming chawa in neina du mi ani zia alan tira dan anga in neina ngai nep mai hian a meya pa mitam tak chunga lungai na sa tak aron thlen thin ani kum enga moza chung chu James ateno pa chu Christian nun thiang him takalo thang chho zelin thu hnuai rol tak chunga an chandam tu pathian chu an rin tak zela wangin an ma ani le an sa khuana chuan du omna le mi te ngai san na an lo dong ta deuh dewa pathian fa tak tak nun dan le tung kama in me a fel taka om mi chu mitlom tak po ni se tu ma in an le thlak thei lo sa kho thu dik hriat pui tu an ni thin James ateno pa hi chu tiang mi chu an ni a ama ero chu mi hring din mun chu amilian amite in engang po ni se thina ina thlen phak lo a om lo awangin zangai na pathian chuan ama fa tak tak te thinlung chu ane na aven him sak theina tura aman thina le tur na te manga zirtir na chu heng mi fel tak te no pachunga po hian alo thleng fawa an fa te enge molai chu pathian ring chungin ni nu bera thole na le khovel lo la om tura nun na chu ngakin thlan moala an lo liam zo to a atopa phei chuan an nu ngei po chu nat na phir le shom takre lo te atwar nu in afa te ang bokin chatua na ro puina be se na fam kim be se chungin thole na le nun na nei tu lali suwa thutia ma in hatina lo thive ta ani James chu chanchin thathu te le lalpa lo mangai thin tu te chu lalpa ne na tang le anzinga in thenna reng om lova an la in to khom le na tur thu te in a in hem theile thina kamidu tak te lalpa ringa an thi hian thentak te chu kan ngai lovang thina kan hlau heklo thina hilal iswa ne na kan kalna kongani kan ti thei tur ani heti hun lai hian James chu kumsum ruk chuang lutruak varwa to mai hi ani a chung ko hung takan ni thinna kalain fanu ladam pakhat chau anei to a chu a fanu chu anu hming bok putirin mari atia mari chu anu thi chuan kumnga chau alani mari chu a hmela tha ema an veng mi te chuan a mai chhana ngei po hmel tha ti in an fakmol mol thina chutiang an hriat nge ya in fak chu nula te hian an ler pha du awangin ti kher chi lo takani mari du omna tak jok chu apa a hmangai em le anu na nemin thu a oi thei em bok chu ani heng thil tel lo chuan pon lam moina mai hi chu engma ani lo reng ani mari chu kumsom le panga alo ni chuan anin chung thil reng chu akuta apa ina da veka mari chuan anin chungun takina en kola ati thiang him thei ema chauka abung bel reng chu athare moti tur khop hian avong fai thin kan sei to angin James chu huan en kolmi ani a huana chuan theile thla ya ching thina chung chu dor pui hmuna te azwara chu an eizon na ani an thil hlim pui ber chu pangpar en kol ani a heng thil hlimom tak ti tur hian mari chuan hun ola nei a piangin apa chu athan pui thina hetianga pangpar an en kol na hmuna hian apa chuan mari chu a kom hlimin nung chang tha te azir tir thina wangin mari chuan an pangpar huan chu
adam chung zonga mun nuam bera anga yani chu tiang chuan mari chu atete atanga pangpar zinga lo selian ani awang le an huan te chu a khovel ani deuh mai awangin ano pante ta tangin no pangpar chu aron ngai na ve tan ta a pangpar kung te chungun takle duat em in en kol china a hun nei dana zirin chu lama chuan lom takin a in mang thin pangpar chi sang sang te alo ku mom chuan an na ti hlima eng ang takin lo par chuak lamang mo tia aril ruangai to in an lo par hlana ngak lel em a an lo par hun phei chuan lom na ina khat thin ani mari pa chuan a poisa mo chu pangpar chi leina na mang thina khovel thil ro pui dang te a in pangpar te chu angai ro pui zoka pathian hmangai na le fin na te pangpar atang hian azir theya wangin angai ro pui ani ni tin mai hian mari chuan a pangpar atang chuan lom na thar a char chhuak thina mari te huan bulakal to phut chu an huan chunga pangpar moi zia thlirin an ding lo phal ngai lova no pang te po in an sikul kalpa in pal onga hian an bi thina mari chuan angil nei na en tirin an hne na chuan pangpar te lom takin alo pe ve thin james chuan a fanuril ru in adu zong chu a thalama hruai dan a thiam hle a huana pangpar chi sang sang pian dan le om dan chi sang sang te an moina ro pui tak le an rim tuin atang te chuan a fanu chu pathian thil ti theina te a fin na le a that na te a zer tir thin thil siam atangin siam tu hne na a fanuril ru chu hruai tum tla thin ani zing hiril rufim lai hun poimo tak ani awangin james chu zing taka thovina hun pasabel chu pathian hne na tongtraina na mang thina thil eng po pathian ne na bultana ana atana in thla da hau lo turin zing tho ma chunga ya zing tho ma chunga ya ania chu chu tharau lamril ru in siam nan po alo thakhop mai kan pa wana mi nen thil dang ti boi lova in pol na hun chatua na ta na thamwan na min pek chungchang te ngai tu na dar ka ni khatal te manga zing fian real hun man ani phot lo chuan nileng in anun a him lovin show ma ti thin ani furlai le ni puilai hian mari te huan chu pangpar moi tak hian a khu a avul chuk mai thina zinga pangpar moi tak chunga dai tla te ni chuak tirin a chun chu a moi thei em maya james chuan mari chu an pangpar huana thla ma chuan a chol pui thina savashram moi tak tak te ngai thla a huan chu thlir chungin pathian in a khongai na amin en kol dan ni eng te min pe in ruwa tui le dai fim te min pek dan te chungleng sawa te a chom dan te le pangpar hne na moina tin reng a pek dan te a fanu chu a zer te thin pathian engkim ti thei chu mihring tan pangil nei a thil siam tin reng a mihring lama a hmangai na lan tir tu le misual boral tur aya a fapa pe tu ani thu te hi ngai to turin mari thinlung chu a hruai thin ama mari ngei po chu a sual na awanga chandam tu ama mo zia hrilin isua krista hne na a hruaya chuti chuan lalpa isua krista pa pathian chu chi bai buk turin a zirtira tin ludi angkhan mari thinlung chu lalpa chuan a hon sakti hria in a lawma hetianga apa ina zirtir thina wang hian mari chuan pathian za na thinlung aron puta deuani apa chuan mari pangpar ngai nat ber atangin mei chenung changtha christian nundan moi chu azirtir thina voi khat chu mars thlatira hian violet pangpar sen duk moi deuh mai hi mari chuan lom takina pa hne na chuan ron la a apa chuan he violet pangpar du om taka hian in ngai tlom na te nel om na te tongkam in sum thei na te mi tran pui du na nung chang te min entira arong sen duk hian in ngai tlom na entira a that du na hun chu hun birulama ni a na phe na tangin parim tui takaron chu a chutiang bukin nang po kanau du tak violet parangin tongkam in sum thei mi ni la ponlam moi na chuang lo la mi te lakalan moi ringot tum lovin in ngai tlom tak chunga thil tha ti in idam lai chung zongin pangpar angin par ve ang che ati a tin lili le ro san lo par ful lai chuan lili par moi tak ni zongin aron chun en chu akoka mari hne na chuan ente ka fanu he lili par aril ru thatna chin chi ana hi avahan nalin avahan thiang him em ana war hlak mai te hi mai mo puan moi berle tlanga vur tla ain aro pui lo bik lo mei che thinlung thiang him tak te chu an ni hlo e thinlunga thiang him te chuan pathian an la mu ang ti a soitu kha hre rengang che apar rong hi athiang him zo po le avon thiang him har ve le zela lili par hi bollo tak te po in ati mel hem theya khoidon po in adim thei ang bera khoi turani
chu tiang bokin tongkam pakhat le ngai tu na swal tlem te po in thinlung thiang hlim ati che thei ani ati a tin rose par chu a kok le a soizom zela rose par po hi thunhuai rol na entir na ani a thunhuai rol na mel hi rose par ai na moizo swal ti takte po ngai theilo mi le thil thalo lo thleng tur laka in ral ring mi chu a enga thole mi thunhuai rol te mel chu rose par angina moi renga mi hoi hom lo te mele ro chu ma taka a chuayang ati a mari pa chuan rose le li par te chu atel khoma mari a pe a hnena rose le li par te hi una wan ni a pangpar tel khom emo thi a thil khom emo te hi rose le li par siam an ni chuan a aya moi engma a omlo thatna le thunhuai rol na po hi una wan ni a tension thei an ni lo I e kanau du tak thatna chu englai po a inveng reng tur le la omlo thleng tur shat pui turin a una wa tan thunhuai rol na chu pathianin an hmena a pe a nang po thunhuai rol takin am fola mi fel takin mayang o pathianin remati chuan a khongai na chuan I thinlunga li par thiang him na hi I von reng theinan tan pui chero se I hmel moina po hi engtika emo chuan labo mai tur ani a ma se thil thar ti thar le ani anga mi felte thole na chu I chan phot chuan wanglai hun ni kum khwa mai turin I moina chu avul reng mayang ati a zantianga par moi rim tuiten an na hring moi te an ron chua ni chhun chung turni a sang le zantlai khowot reng hlau lovin virthileng an sang vel zinga le turni puisen sa hnuaya maten an ro puina chuain an moina alo chuai thin hring nun sak mel alo vula len lai ni tleitir hun moite khovel moina aya duom rose par tir ai po arim tui ma se kum sul lo herzel le omlai leng zan khat mit china hring nun ro puina te chuain an moina alo chul thuai thin ma se thana ta lo thovin moizokin an eng don si chatuanin an vul to anga chuai lovin an him reng to ang omlai leng chu sang ma sela van khian kan lungai na min hnem lobet pangpar te voi ma se pathian thu ero anu reng mari te huan ti moi tu ber chu alai takalei thakhur biala rose par buk aya sang bik lo apple theikung chu ani he theikung hi jameson mari pian ni taka aphun ani a kumtin hian rang ka chakrong moi tak mai asenin ain pol zeu zewa ara min tai tua thin chu theikung chu alo par chuan mari chuan moi ti thei hle maya tuk tin mai na ena piang hian o awa moi em a thing buk pum pui hi pangpar tel khom ang mai ani ka ti in lom takin a au thina tuk khat chu adan pa nga in a local le a ma se chu apple par chu vur votin a lo ti voi zo fek maya an lo engin an lo dang zo ta tin ni a lo sat le chuan an zur zo vek tamaya chu chu mari na hmu chuan a lunga chhia in amit tuya tata zoi maya chu vele apa chuan vurin apple kung par vul lai ati choi thei ang bok khan hlim hlop na thalo mai hian tle rol lai nun hi ati che thei ani chu wang chuan e mam te dikna konga tanga pen swal hi hlavin khurang che inung changmoi tak hi alo chiat vai chuan he pangpar uya itra na aya na sa ka se nge yang lungai chunga thana kaliam don ai chuan darkar khat po hlim hlop na mai hi ka chen lowang ati a hetiang thil a han ngai to hi chuan james chu amit tuya la thei hi thin a thu zer ter te chuan a fanu thinlung nem tak chu a hne thei ngot mai chu tiang pazai dam nun nem le fing tak mai in duat taka en kolna hnuaya pangpar zinga lo sei lianin mari chu alo thang lian zela ama chu rose par ang mai hian a thiang him sia reng maya thiang him lama chuan lili par ang mai le violet par ang mai adu omani thingbuk moi tak mai reilo te ara hlu tak ron chhuah thuai tur ang maya be sei omani reng ani dik takin lalpana maro puina atan a thingphun du om takra hlu tak ron chhuah mai tur ang hi ani a james chuan a huan atanga a thorim ra hlu tak lok tak mai a han seng chuan alunga oina lom em mai thina ma se chu ai po a lom na ro pui jok chu mari pathian thu thiang hi ma zer tir thin chuan pathian fakna le choi moina ru aron pudon nge ya alan na chu ani